Hola amigos, ¿cómo están? Hoy mi hija va a hacer los sonidos de animales. Espero que les guste. Michelle, ¿cómo hace el perro? Guau, guau, El pollito, pipiu, el caballo, el gallo, kiki, el lobo, el gato, au, la serpiente, la paloma, tutu, el pato, guau, guau, la vaca, mu, el chancho, un, la oveja. me. Gracias, espero que les haya gustado amigos. Saludos para todos.